Halleluiah. Nuam i sa hia? Nuam mahmah ei maw ne. Tuni a khi lamdang khat tawh pai hang in ah khangno service ah, guahzu ta le zong Pasian ompihna lamdang veivei hi cih ka lungsim ah hong suak mahmah ahih manin tua hong gen masa nuam ing in ah, ka thungen ding pen kei zong thu ka ngen loh sawt in ah, ci ni na pulpit tung tun loh sawt in gen khialh khawng ahi zong a, kilawm lo khawng gen kha khawng om leng maisak leng cin uh cih hong thum masa nuam ing in ah, hun tomno hih mah bangin a sau lua lo khat hong zang ning. Thulu dingah ka deih in ah Pasian, a kei leh Jesu bangci zon i hiam cih tua i zon dan cih tua hong Amos a lian 5 a neu 4. Tua ahih manin Topa in Israel mite tungah hih bangin ci hi, kei hong zong un, tua hileh na nungta ding uh hi. Halleluiah. Hih Israel a cihna munah ei didanin kingaihsun ni. Ahih kei leh nang ahi zong pawlpi zong a ei danin kikoih ziau leng ei hong khak hi, hih Lai Siangtho in pen kei hong message hong puh hong khak hi cih ngaihsutna i koih masak ding deih ing. Tua ciangin ah Pasian bangci zon ding, bang dan a zong ding, koi lam tawn a zong ding cih themkhat tua tungtawn a kikumto ni in ah, Pasian pen bangci kizon hiam cih leh thuman thutak i zon theih nadingin bang lampi kizong hiam cih leh, gentehna mi pawlkhat ten kikhopna tawh zong Pasian zong, a kei leh a tuamtuam a thungetna tawh zong zong, ahi zong a Pasian man taktak, Pasian nei khin, ahi zong a i neih khit bek a khat khangno nuntakna sungah nei khin. Ahi hangah kikhahsuah thei zel ci ni, zetna tawh ahi zong a lawmngaih zong nei ngei, nei lo zel ngei, tua dan mah. Mawte, ahi ciah nuntakna sungah tua dan om thei hi. Tuate sung panin bangci danin Pasian zong taktak ding hiam, Pasian bang dan lampi tawh zong ding hiam? Halleluiah. Biakinn i tun man maw, kei leh i tun loh man maw, hi tuan lo. Ahi zong a Pasian zon theihna ding lampi pen gentehna bang a Walmart pai nuam ahih leh Walmart lampi zuih kul. Halleluiah. Pasian zong ding, ama kiang mu nuam. A kei leh gentehna mah, Topa Jesu suah laitak a mipilte in koi lam tawn a zong. Tua mah bang Pasian zong taktakte in bang koi lai mun tawn ding a, koi lai mun tengah lampi zui ding hiam? Halleluiah. Tua in ah biakinn Pasian kiphatna munah amah a kiliatsakna mun a tot loh phamawh hi. Halleluiah. Biakinn i tun man a Pasian kimu ding hi zo, ahi zong a lampi na khempeuh in formula nei tek ahih manin Pasian in biakinn i tun theih nadinga cidamna hong pia, tua bek tham lo a, a thuman thutak i muh theih nadinga a lampi zawite hong honsak a, i teng zah kimu thei a. Halleluiah. Tua ahih manin biakinn i tun man a Pasian zong, biakinn pawlkhatte bang gentehna pak a, nu le pa sawlna tawh zong tung om ding, a kei leh zong lawm le gual le zong kithuah, kei zong a ut lo pipi a tun hun zong om thei ding hi. Ahi zongin nang na tunna gentehna bang a, khaipute innkuan, ko innkuan bang kigente leh khaipute innkuan cih leh kei pa kei lang lamdang kisa dei ve. Mawte. Tua mah bang hih biakinn sung om teng vangam zai lak a reng ding cih leh a om lote koi lai om hi ding. Halleluiah. Tua dan mah hi. Ei mahmah zong a mun mahmah i sik kei leh a mun mahmah tuhun ciang leitung hun sia mahmah hi. Nunglam khat bang ka vakna khat ah mi khat in poster khat bawl in ah pen Jesu pen ei a ding hi lo hi, Israel te a ding bek hong pai ngiat hi, cihte khong ka muh ciang cilna sa lua e. Halleluiah. Ei tuate a pa kha lo hi hang. Eite a ding a hong pai ngiat hi Jesu. Halleluiah. I khangno nuntakna sungah ding hong pai ngiat hi. Halleluiah. Na i khangno lai mah in Jesu man taktak i zon a i muh kul ta hi. Tuhun leitung hun sia mahmah ta hi. Ina Jesu tawh bang, Jesu kimu thei kei e, mitmuh ngiat dinga hong pai kei e. zong ci kha mah ni, ahi zongah Jesu nang na muh nop len mu thei ding hi teh. Bang hang, na lungsim khempeuh tawh Topa zong lecin, Pasian, Topa aw, kei muh theih dingin lampi hong hong inla, kei tung ngiat hong kilang in cin, halleluiah, hong kilang ngiat ding hi. Khangno nuntakna sungah a pha ciang bek hi lo, a kung dong a tai ding. Zupi hih mana vangam tung ding hi lo, ahi zongah zawina a thumte tawh kipawl theihna, kipawlkhopna biakinn, tua khit ciang a mite, tua teng lakah eite a pa kha hi hang, halleluiah. Tua hi mah bangin hih khangno nuntakna sungah pen Jesu hoihtaka mu ding hi hang. Tua i muh khit ciangin a ban a bang hiam cih leh, Matthai a lian 5 a neu 8, lungsim takpi tawh Pasian a zong mite in Pasian mu ding ahih manin thupha ngah mi ahi uh hi. Halleluiah. Lungsim takpi tawh Pasian zongte in thupha ngah mi ahi uh hi. Halleluiah. I nuntakna sungah i zong taktakah i muh leh thupha in hong zui ding hi. Halleluiah. Vantung pana manna khiat Jesu hi. Manna i cih bang, bang hi lel ahi ve, huat. Huat hi ziau lo. Bang, tu dong kithei lo e. Na khat pen na khat tawh kibang. Cih dan mate. Kibang, na khat pen bang hi ziau lo lai. Tua mah bang i nuntakna sungah Jesu i zon taktak leh a thuphate in hong zawi tawn ding hi. A tua thuphate pen direct a hong piak pah ding lo a, i zuihna tungtawna khat khit khat kei le vantung pana hong kia zuai ding ci hi lo inah, eima i sepna tungtawna gah pha, gah lim pha, halleluiah, suak ngiat ding hi hang. Tua khit ciang khangno nuntakna ka deih mahmah, khangno lai mah in Pasian a ding na sem ding hi hang. Pawlkhat khatte ne, tupa COVID-19 hong zo kei, zong si pah kei ning ci kha thei hi hang. I sih kuan ciang Pasian zong ding hi lo, teek ciang Pasian zong ding hi lo. Tu bangin na kipat leh mailamah saupi Pasian in mi a zatte bang cite zang, a khangnote mah, a thahat lai mah. Na teek ciang, na teek khit ciangin Pasian a dingin na kipiak sangin na khangno lai a ding na hoihtakin Pasian a ding kipia in. Halleluiah. Na kipiakna, na khangno thahatna na tampi sem thei lai ahih manin na lianpi Pasian in a gamzai nading semsak ngiat ding hi. A kisin nai lo la no zong pen Pasian zang hi. Halleluiah. Ama suah nadingin bang Mary, zero mile lai ve maw, ei pau a. A taitai nai ngiat lo pen Pasian in deih ahi ve. Tua mah khangno lai zong, ei zong pat ningneng hi nai lo pi a, i kum tam khit ciang a, tuni vel kawng khong na pian maw cih ciangah Pasian khia khia ap le pen i thahatna zong zo nawn lo ding hi. Tua mah khangno lai-in Pasian a dingin kipia in, deihtakin na lian sep sawm ni cih kihanthawn ni. Lungdam ei. Thangah huai mah deh.